Москва. От Советского информбюро. Оперативная сводка за 16 сентября. В течение 16 сентября севернее Праги наши войска совместно с частями Первой польской армии с боями заняли населенные пункты Кобялка, Шамоцин, Маньки, Жезины, Бельшовицы. Бәҙерәйеп ҡарайһың. Минең йән көйөгөм. Иҫән ҡала алманым. Шулай түгелме ни? Балалар яға яғалар. Батырҙарса һәләк булырмы? Мин уның батырлығы нимә эшләтәйем хәҙер? Кемгә кәрәк уның батырлығы? Балаларға ашатайым. Был йөрөгөнә кемгә кәрәкмен мин? Минең өсөн тормош юҡ, бөттө. Ҡәһәр генә. Надь, ҡара әле. Әйҙә Максимды күреп киләйек. Ирҙәр хәҙер ниндәйерәктәр генә икәнен генә күрәйек тә, кире ҡайтырбыҙ. Һә? Уға нимә тип ҡарарға йөрәк әрнетеп. Кеше бәхетенә ымһынып булмай инде. Бармайһыңмы? Көтөп тор әле. Барам. Ошо йән көйҙөргөстәргә ҡарап алайым да. Ярай. Мин хәҙер. Настена. Максим Балакжин ҡайтҡан. Ишеттеңме? Ишеттем, ҡайным. Унда барманыңмы? Юҡ әле. Барырға кәрәк. Андрей хаҡында бәлкем берәй хәбәр беләлер. Барам, ҡайным, барам. Бармай буламмы һуң? Туҡта, кил әле бында, ҡыҙыҡай. Ҡара әле. Әйберҙәр юғала башланы. Мунсанан балта юҡҡа сыҡҡан. Шунан тәмәкенең яртыһы. Шунан мунса ишек алдынан сағылар юҡ. Кем эше икән? Шайтаным белһен уны. Бына балтаны шунда бер иҙән таҡтаға ҡайырылған, шуның аҫтына ҡыҫтырып ҡуйғайным. Эҙләнем, эҙләнем, таба алманым. Бәлки үҙебеҙҙекеләрҙер? Юҡ. Атамановкалар саңғыға ҡыҙыҡмаҫ ине. Бында һәр кемдең саңғыһы бар. Күрәһең, ҙур алыҫтан килгәндер. Һин бар әле, бар, бар, бар. Андрей тураһында бәлкем берәй хәбәр ишетерһең, бар. Балта йәл. Һуғыш ваҡытында ундай балтаны ҡайҙан тапмаҡ кәрәк? Сәс ҡырлыҡ үткер балта ине. Аттарҙы ҡарап. Максим ҡайтҡан! Ай-яй-яй! инде, ҡасан ҡаршы алаһың? Я. Ҡаршы алыуға мөмкин инде. Юғалды бит минеке. Андрей юғалды. Госпиталдә ятҡайны. Ул да бит яралы ине. Ә һуңынан тағы фронтҡа ебәрҙеләр. Шунан алып бер хәбәр лә юҡ. Өнө лә юҡ, тыны ла юҡ. Белмәйем. Бер нимә лә белмәйем. Табылыр, табылыр. Ай, ай. Табылыр микән? Бөтөнләй хәбәре юғалды бит. Һораштылар шулай. Тикшерҙеләр. Күрәһең, бер кенәгә лә Юлда берәй частьҡа бороп алып киткәндәр. Шулай ҙа булғылай. Ә хаттар теләгән ергә барып та етмәй. Табылыр, ҡайғырма. Ярай, әйҙә, ултыр. Максим, кәгәҙәне ябығыҙ. Максимның ҡайтыуы менән беренсе һалдатта, фронтовикта. Яусының. Һинең өсөн. Һау ҡайтыуым менән. Тәмәм. Һау ҡайтыуым менән. Һау ҡайтыуым менән, Максим. Туҡта, туҡта, фронтовик. Максим, ә бит һине бөтөнләй ҡулһыҙ ҡала яҙған тигәйнеләр. Булды ундай хәл. Саҡ ҡулһыҙ ҡалманым. Ҡырҡып ташламаҡсылар ине. Ризалашманым. Ҡулаҡай булһа бер хәл. Быныһы бит уң ҡул. Иң кәрәклеһе. Хәҙер уны бағырға ла бағырға инде. Ә уны нисектер? Ситкәрәк шылдырып булмаймы? Нишләп ситкә? Төндә һуң ҡамасауламаҫмы тейем? Ҡамасаулаһа, Лиза сабып ташлар. Ну, Надька, был бәйһеҙ телеңде. Был һүҙҙәр өсөн мин һине колхоздан ҡыуҙырам, валлаһи. Тик кенә ултыр, ҡауғасың һынмаһын. Алла. Ай, Надежда. Тел осона килгән бер һүҙҙе әйтергә ярамай ҙа инде. Әйтмәне. Фронтовик өйөнә ҡайтып инмәгән, һин уның йөҙөнән ала башланың. Ә нишләп йөҙөнән ала ти? Уның бит һыңар ҡулын ғына ебәргәндәр. Ҡалған нәмә иҫәндер әле. Ну, Надя. Минән шөрләп торғаныңды аңлайым мин, Василиса. Шыр ебәр әйҙә. Бына Гаврилам ғына ҡайтһын. Йәһәт кенә башын әйләндерә мин уның. Мин бит һинән йәшерәкмен. Ә минең менән ярыша алмаҫһың. Гаврила өсөн тынысмын мин. Ә нишләп тынысһың? Ул кем, фәрештәме әллә? Надька, һин Василицаның ҡулын ҡуҙғатма. Эйе, Гаврила бит посылкаларҙы фронттан һиңә түгел, ә уға ебәрә, һа? Бына быйыл нисә посылка алдың инде, Василиса, а? Бишәүме, алтаумы, әллә күберәкме, а? Аның. Туҡта. Ә һин, Лиза, үҙеңдең Ҡыҙыл Армеецыңдан нисә посылка алдың, а? Миңә бер ниндәй ҙә посылка кәрәкмәй. Бына япа-яңғыҙым үлер инем. Һағыштан тонсоғор инем. Үҙ-үҙемә ҡул һалыр инем. Биллаһи. Тонсоғор инем тиһең инде. Эйе, тонсоғор инем. Биллаһи. Ҡул һалыр инем тиһең инде. Эйе. Нимә ҡыланған булаһың, Лиза? Хәҙер нимә? Мин дә Катерина, Вера, Капитолина. Барыбыҙ ҙа ҡул һалайыҡ үҙебеҙгә, шулаймы, ә? Һин хәҙер бисә булып, ир ҡатыны булып йәшәйәсәкһең. Ҡосаҡлашып, нал татып йөрөйәсәкһең. Ә беҙ юҡ, беҙ юҡ, беләһеңме, беҙ юҡ. Надежда. Бисәләр, әгәр ҙә артығын ысҡындырғанмын икән, ғәфү итегеҙ. Рәнйемәгеҙ, бисәләр. Һиңә нишләп рәнйетә инде? Даланың бар икән, бөтөнөбөҙ өсөн дә йәшә. Ротка! Ротка! Һин бында нишләп йөрөйһөң? Миңә нимә тип әйтеп ҡалдырған? Йәнә һабаҡтарҙан. Бөт инде. Тиҙерәк бул. Ротка! Ротка, һинме? Ҡара әле, ә? Ҡара үҫеп киткән, ә? Ҡул араһы иңерек булған бит. Ротка! Ошо ғына инде. Иртәгә инерһең, йәме? Һөйләшеп ултырырбыҙ. Егет булды. Ҡара әле, ир ҡорона ингән бит. Улай. Үтте, үтте, Аллаға шөкөр. Улар нәмә? Улар ни үтәләр? Һуғыш ҡамасау итмәй уларға. Бына һин, Максим, яңыраҡ ҡына һуғыштан ҡайттың. Йә, унда нисек? Һуғыш оҙаҡҡа һуҙылыр микән? Һинең өсөн ул тамамланды. Нишләп минең өсөн тамамланһын ти, Надька? Ниңә? Ирем ҡайтты тип рәхәтләнеп йәшәргә тейеш тип уйлайһыңмы әллә? Һин әйтерһең ул. Кемгәлер хәсрәт, үҙемә рәхәт тип йәшәргә йәнһеҙ әҙәм тип уйлайһыңмы әллә, Надька? Һуғыш тиҙҙән бөтөр ул, ҡатын-ҡыҙҙар. Үҙегеҙ беләһегеҙ. Беҙҙекеләр Германияның үҙенә итеп бара. Һуңғы ғына хәтлем дөмбәҫләйәсәктәр. Максим, ә шулай ҙа кире бормаҫтар микән? Борорға? Юҡ, кире бора алмаясаҡтар. Тештәре һыныр. Һыңар ҡуллы булһам да мин кире китәсәкмен. Аяҡһыҙҙар, зәғифтәр һәммәһе барасаҡ. Шулай ҙа. Кире бора алмаясаҡтар. Беләм, Гитлер ҙа Мәскәү янында ине. Ә беҙҙекеләр бит кире борҙолар. Юҡ. Кире борорға рөхсәт юҡ. Тештәре һыныр. 4 йыл бит инде. Күпмегә һуҙылыр икән тағы? Йонсоп бөттөк. Һиңә ҡараһаң, бер ҙә йонсоған кеүек түгел. Ай, Надежда. Телеңде береһе ҡыҫҡартырмы, юҡмы? Етте һөйләшеп бара, юҡ ул һаман да төрттөрөп маташа. Беҙ ҙә күрмәгәнде күрҙек. Шулай бит бисәләр. Күрелде лә инде. Уйлаһаң уйылып китерлек. Иген урыу бөтә була, ҡышы башлана. Шунан китә урман ҡырҡыу. Үлгән соң оторлоҡ түгел урман ҡырҡыуҙары. Юл юҡ, аттар арып күтәртергә тора. Ә баш тартып ҡара. Хеҙмәт фронты. Ана, Настяны алдашма. Ул бер генә ҡышты ла ҡалдырмай йөрөнө. Мин дә 2 тапҡыр сыҡтым, балаларымды ҡалдырып. Бына ағас ауҙараһың, ауҙараһың да әрҙәнәгә өйәһең. Унан баҫырылып төйәүҙәре. Йә көрткә барып сумаһың, йә тағы берәй нәмә. Өйөрөләһең, сөйөрөләһең. Түҙегеҙ, бисәләр, түҙегеҙ, хәлдән таяһың. Алтын кәрәк. Сығара алһаң, хуп. Төрлө хәлдәр булғыланы. Ана Настяны алдашмаҫ. Элекке йыл минең алашам бер яҡ ситкә тайпылып, боролошто туҡтай алмай тайпылды ла китте. Сана янтайҙы бер яҡҡа, алашам китте икенсе яҡҡа. Эй сығарып маташам, эй маташам. Хәл генәйем ҡалманы. Настяны арттан килә. Ә мин туҡтамайым, юл ситенә ултырҙым да илайым. Илайым да илайым, илайым да илайым. Һис тә туҡтала алмайым. Настяны сығарып ярҙамлашты, беҙ артабан киттек. Ә мин туҡтала алмайым. Илайым да илайым, илайым да илайым. Булды, Максимушка, булды. Күңел йомшарып китте ахырыһы. Һеҙ һөйләшегеҙ. Ә мин Әм юҡ. Ә облигациялары. Ул яңы картаға, һуңғы картофты булһа ла һатып килдек. Ул түләүҙе түләйбеҙ тибеҙ. Фронтҡа аҙ ғына булһа ла ярҙам тибеҙ. Ә беҙ бында нисек булһа ла йәшәрбеҙ. Беҙгә теймәйҙәр, беҙҙе үлтермәйҙәр, беҙгә атмайҙар. Ҡәһәр һуҡыр принцҡа теге донъяла тынғы булмаһын. Күргәндәре беҙ өсөн йән тыныслығы тапмаһын. Аңламайым. Бөгөн кем ир генәһен көтөп алды? Һинме, әллә минме? Мин. Надька, мин, мин. Юҡ. Бына беҙҙә бер нәмә әҙәмсә түгел улай. Ирҙәрен фронтҡа оҙаталар, йырлайҙар. Ҡаршы алалар, илайҙар. Юҡ. Әйтмә. Гитлер ул. Надьканы тыңлап ултыра. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, Сәйеф, Сәйеф тә бер йырлай. Шулай бит? Әйҙәгеҙ. Дөрөҫ әйтәһең, әйҙә, әйҙә. Ас, ас, йырла, йырла. Һа? В лунном сиянии снег серебрится, вдоль по дороге тропинка. Ҡурҡытҡаныңды аңлайһыңмы? Аңлайһыңмы, юҡмы? Аңлайым. Шуны. Белмәйем, белмәйем, Андрей, һорама. Һорама. Беләм. Мин һиңә хәҙер үк әйтергә тейешмен. Минең бында икәнде бер эт тә белергә тейеш түгел. Аңғарҙыңмы? Бер эт тә. Әгәр береһенә әйтһәң, үлтерәм. Үлтерәм. Миңә юғалтаһы түгел. Ҡайҙа булһа ла табам. Миңә һеңдереп ҡуй. Хоҙайым, нимә һөйләйһең һин, Андрей? Мин һине ҡурҡытҡым килмәй. Тик башҡа ҡабатламайым. Башҡа барыр ерем юҡ минең, Настена. Һинең эргәңдә генә уралырға ҡала. Һиңә тип ҡайттым ти. Атайға ла, әсәйгә лә түгел, һиңә тип. Һәм атай ҙа, әсәй ҙә был турала белергә тейеш түгел. Әгәр, әгәр был эш менән бысағың килмәһә, хәҙер үк әйт. Нишләп һин мине ғазаплайһың? Мин һиңә нимә? Ят кешеме? Йә, нисек йәшәнегеҙ һуң бында? Һине көттөк. Көтөп алдығыҙ. Көтөк булып көтөп алдыҡ. Һуғыштан баһадир ҡайтты. Бар бисә, ҡунар саҡыр, табынмай, маҡтан. Йыуынып алғың килмәйме? Эйе, йыуыныр кәрәк, йыуыныр кәрәк. Һин бит миңә тип мунса эйме бит, Настя, ә? Шулай бит? Һиңә тип. Миңә тип. Мин һиңә, бәлки, эске кейем алып инәйем. Кейем ҡайғымы ни хәҙер? Хәҙер мин һиңә иң тәүҙә нимә кәрәген әйтеп бирермен. Иртәгә ял ит. Йоҡоңдо туйҙыр. Ә иртәгәнән һуң мине йыртҡыстар геүләп бөтмәҫ борон мылтығыңды килтер. Имен бул. Имен. Иң мөһиме мылтыҡ. Шырпы, тоҙ, Йәшеренергә берәй һауыт. Үҙең дә беләһең инде. Тик берәү ҙә һиҙмәһен инде. Мылтыҡ тураһында атайға нимә тип әйтәйем һуң? Белмәйем. Нимә теләһең дә әйт. Тик хәҙер инде. Бер баҫаң, бер байҡайым. Бер баҫаң, бер байҡайым. Ялындым, йыуындым. Хатта үҙ бисәкәйем менән иркәләнергә дауамым да булды. Йыйынырға ваҡыт. Ҡайҙа бараһың инде, Андрей? Ҡайҙа? Туғаныма, Аҡбүре янына. Ярай. Мин ҡуҙғалдым. Һин хәҙер үк сыҡма. Бер аҙыраҡ көт. Тере ҡайтыуыма. Бер аҙ ғына булһа ла ҡыуанаһыңмы? Ҡыуанмай ни. Тимәк, минең һиңә кем икәнлегеңде онотманың. Юҡ. Кем? Ирең. Шул, шул. Ирең. Мин хәҙер утрауҙа, ҡышҡылыҡта булырмын. Ысҡыныу менән килеп ет, Настена. Мин көтәсәкмен. Тик һине бер эт тә күрергә тейеш түгел. Ишеттеңме? Бер эт тә. Нисек хәлең, әбей? Ашалыңмы берәй нәмә, юҡмы? Йыйылыш булды, заемға яҙылдым. Ҡара һин уны. Күпмегә яҙылдың? 2000-гә. Ә нишләп? Ярҙам итергә кәрәк тә инде. Күпме? 2000-гә ҡайным. Туҡтан һин. Ысынлап һөйләйһеңме, әллә шаярта? Ниндәй шаяртыу булһын ти, ҡайным? Беләһең, мине маҡтап та алдылар әле. Бер кемдең дә бындай һанға еткәне булманы тинеләр. Ә Нестор Петрович бер юлы уполномоченныйҙы кардаға алып барырһың тине. Ул 2000-ҙе ҡайҙан тапмаҡсы булаһың һин ошо ваҡытта? Бәлкем һинең йәшереп ҡуйған аҡсаң барҙыр? Юҡса? Юҡса. Нәмә әли менән мине үтелгәс тип әйтмәксе булаһыңмы? Хатта һуҡыр бер тиңгә алмайсаҡтар. Һуңғы тапҡыр тинеләр. Еңеү хаҡына. Еңеү хаҡына. Башың менән үләргә ине. Ҡиммәте юҡ. Аҡсабыҙ күбәйеп киткән ти, ҡайҙа ҡуйырға белмәйбеҙ ти. Урам буйлап таратып йөрөргә кәрәк ти. Ҡуй шунда, ҡуй. Нәмә? Шымып ҡалдың. 2000-ҙе елкәңә ултыртып ҡуйҙың да. Һуң баш менән үләргә кәрәк бит аҙыраҡ. Я, ҡасан көтәйек? Магазин нисек эшләйҙер? Өлгөрөүенә ҡарап инде. Өлгөрөүенә ҡарап. Тимәк, бөгөн йә иртәгә. Шулай. Төн уртаһында ят ир менән заманы ниндәй бит әле. Кем елкәһенә атланырға белмәйҙәр. Әй, мыжып ятманы. Тик кенә ят. Юҡ, баш уҡып ятма. Һуң хәҙер уға ла ышанмағас, кемгә ышанабыҙ һуң? Я, бар, бар, бар. Пысаҡ юлға. Ултырма күҙ көйгө булып. Ай, ҡыҙыҡ, ай, ҡыҙыҡ. Ярар, тик кенә тора. Кил әле бында. Һин магазинға инеп, мылтыҡҡа дары менән яҙыра ҡара. Шунан? Күптән һунарға сыҡҡан юҡ. Бәлкем яҙғылыҡҡа аҙашып берәй ҡыр кәзәһе килеп инер. Шунан ни, почтаға ин. Андрей тураһында берәй хат-мадар юҡмы икән? Ярай, ҡарармын. Силсәүиткә ин. Бәлкем унда берәй төрлө хәбәр яталыр. Ай, мәлә, кәрәк ярағыңды алырһың. Ярай, ҡайным. Ҡара уны, төнгә ҡаршы юлға сығаһың. Алдыңды, артыңды ҡара бире. Бар. 2000 билгеле алып. Баш менән саҡтың уйларға кәрәк бит. Бар, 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 уйлайым, бар. Ипләп кенә йөрө. Ярай. Бар. былайтып ҡаршы алаһың? Һин минең килгәнемә ҡыуанмайһыңмы ни? Мин һинең яныңа 7 төн уртаһында йән көсөмә ашҡынып килдем. Ҡыуанырһың тип ымһындым. Мылтыҡ алған булдым үҙем менән. Ә һин миңә тимәк хәҙер кире боролоп китергә. Ебәрмәйем. Ҡурҡма, бер кем дә күрмәне. Һинең килеүеңә ҡыуанмайым тиһең инде. Ҡыуанам мин, Настена. Ихлас ҡыуанам. Тик бына ҡыуанысым ғына әллә ниндәй әйләнде. Урынлымы ул, урынһыҙмы? Һиңә уны һиҙҙерергә ярармы, юҡмы, белмәйем. Ә һин әллә ниндәй мәрәкә генә. Нишләп мәрәкә? Әллә шүрәле кеүек. Мин теге ваҡыт мунсала ла аңлай алманым. Һинме ул, шүрәлеме? Ирем өсөн һаҡланған булдым да. Әллә ниндәй шүрәле менән буталам тип уйланым. Шунан ул шүрәле нисегерәк инде? Арыу ғына. Тик уй-дереңә етмәй инде. Хәйләкәр генәһең, Настена. Бер кемде лә үпкәләтмә. Йә Хоҙай! Килгәнмен дә һүҙ бутҡаһы бешереп тик ултырамсы. Иремде ашатырға ла онотоп. Ә һин нимә ҡатып ҡалдың? Әйҙә, сәй килтер. Һинең нимә, һыуың да юҡмы? Аша. Булғаныңды ҡағыусы булманы тиһең инде. Шулай инде. Һағындым тиһең инде. Шулай шул. Һағындым. Аҡылға ла ултыртып алыусы кеше булманы. Ә мине бит бөтәһе лә район үҙәгенә китте тип уйлай. Ә мин бында, һинең эргәңдә. Белеп ҡалһалар икән минең ҡайҙа йөрөгәнемде. Ялынды. Ҡайҙан килдем, шунда кит. Ҡояш байышына кит. Нимә? Ҡайҙан килдем, шунда кит. Ҡояш байышына кит. Андрей, Андрей, туҡта. Ҡабаланма. Минең һөйөүем ризыҡһыҙ күпме интекһең. Уны ирекһеҙләп биҙҙереп ҡуйма. Андрей, Андрей. Ә нисек һинең ҡыйыулығың етте, ә? Нисек һинең күңел көсөң етте? Белмәйем. Күпме түҙҙем. Һуғыштым. Һуғыштым. Йәшенеп ҡалманым, ҡасманым. Ә бында ҡапыл-ҡара түҙер әмәл ҡалманы. Тегенән фронттан әлбиттә мин ҡасмаҫ инем. Ә бынан бигерәк яҡын тойолдо. Уның яҡынлығы ла. Китеп барам. Китеп барам. Ә шунан аңғарып ҡалдым. Кире әйләнеп мин ҡайҙа барайым? Үлемгә? Ә ниһә мин бында үләсәм? Хәҙер был турала һөйләүҙең ни хәжәте? Сусҡалып батҡанын таба тип. Һуғыш тамамланһа, бәлки ғәфү итерҙәр. Юҡ. Юҡ. Бында өсөн ғәфү итмәйҙәр. Бындай өсөн бер тапҡыр атып кире торғоҙорға мөмкинлектәре булһа, өсәр тапҡыр атырҙар ине. Ҡалғандарға һабаҡ булһын өсөн. Килермен. Һинең күҙең алдында бер ҡанһыҙ әҙәм булып ҡалмаҫ өсөн ғәфү үтенермен. Ситтән тороп ҡына атайыма, әсәйемә ҡарармын да. Нимә булһа ла булыр тигәйнем үҙемсә. Йыртҡыста эҙҙәремде ҡырып, һыпырып, таҙартып та ҡуйырҙар ине. Мин бит бер аҙға ғына ғәфү үтенеү, хушлашыу ара булыр тип кенә уйлағайным. Ә бына хәҙер йәйгә тиклем һуҙғы килә. Һуңғы тапҡыр йәйҙең ниндәй икәнен күрге килә. Миңә һинән күп кәрәкмәй, Настена. Күп кәрәкмәй. Тик беҙ һинең менән бер ҡасан да кеше алдында йәшәй алмаясаҡмын. Бер көндә. Мин һине ҡурҡытҡым килмәй. Тик һин гел иҫеңдә. Тере мин, тере түгелме? Ҡайҙа миңә эҫем, ҡайҙа һалҡын? Гел иҫеңдә. Ярай, был хәбәрҙе туҡтатайыҡ. Атайым нисек? Әсәйем. Әсәйем ни? Һуңғы йылдар мейес башынан төшмәй тиерлек. Аш-һыу фәләнгә генә төшә. Ҡамыр әсетеүгә мине яҡын да ебәрмәй. Үҙем генә килә. Күрәһең, мин бер ваҡытта ла икмәк бешереп өйрәнмәҫмен инде. Атайым һаман ат ҡараймы? Ул һаман да ат ҡарай. Ул ғына баға. Ул булмаһа, бөтөн аттар ҙа күптән ҡырылып бөтөр ине инде. Хәҙер ул да ныҡ биреште. Ыңғыр-шыңғыр ғына йөрөгән була шунда. Кисә мин уны аяҡтан йыға яҙҙым. Нишләп? Заемға яҙҙыралар ине. Мин иҫәр кеше кеүек тоттом да 2000 тинем. Булмағандың нимәһен йәлләйһең инде? Ә ул белмәгән дә, ишетмәгән дә. Ҡыуанып китте, әлбиттә. Маҡтаған булды. Һин ҡарттарҙы ташламай тор инде. Әсәйем оҙаҡҡа бармаҫ та инде. Бер боҫоп ҡына. Уларҙы ситтән күрергә ине, ә? Ә һуғыш тамамлана. Һуғыш тамамланһа, уларға нисек уйларға, Андрей? Һуң улар бит һине көтәләр. Бына-бына һин ҡайтырһың, күҙгә күренерһең. Һуң уларҙың бит бөтә булған өмөттәре һин генә, Андрей. Аңлайһың? Өмөт. Өмөт. Юҡ уларҙың өмөттәре. Юҡ. Бөттө. Мин һиңә әле генә шуның турала тылҡып торҙом бит, ә? Ә минең ҡайҙа икәнем хаҡында мин һиңә бына нимә тип әйтәм. Беҙҙең госпиталдә бер капитан ятты. Уны дауаланылар ҙа кире частьҡа тинеләр. Ә икенсе көндө шул капитандың документтарын почта йәшнигенән табып алдылар. Ә ҡайҙа ул капитан? Хоҙай үҙе лә белмәйҙер уның ҡайҙа икәнен. Бәлки уны форма өсөн үлтергәндәрҙер, аҡса өсөн, паёк өсөн дә яҡлаштырырға мөмкин. Бына бар ине капитан. Хәҙер юҡ. Бына мин дә. Әллә бармын, әллә юҡмын. Нисек теләйем шулай уйла. Ә ҡарттар менән. Ә ҡарттар менән осрашыу көнө алыҫ түгел. Теге донъяла осрашыр. Осрашырбыҙ, гәпләшербеҙ. Бәлки унда һуғыш тигән нимәләр юҡтыр. Ярай был турала. Һиңә ҡайтырға ваҡыт. Һуң инде. Йә. Ҡайтаһыңмы әллә ҡалаһың? Нисек ҡалайым ти инде мин, Андрей? Матурлыҡ булыр икән. Ал һин, Настена. Был сәғәт. Миңә ул кәрәкмәй. Ә һин уны һата алаһың. Һәйбәт сәғәт ул. Швейцарияла эшләнгән. Һатҡанда 2000-дән дә кәмгә ризалашма. Мә, ал. Быларҙы тоторға ла шөрләтә. Ал, Настена. Минең һиңә бүтән бирерлек нәмәм юҡ. Һин тағы килерһеңме? Киләм, ана. Киләм. Хәҙер юлым беҙҙә. Atla. Ҡара әле. Настена. Ау. Андрейҙың мылтығын таба алмайым. Эҙләмәгән ер ҡалманы. Шунда бер ерҙә күҙеңә салынманымы шул? Күрҙем, ҡайным. Мин уны һатып ебәрҙем. Һаттың? Эйе. Кемгә, ҡасан, нисек һаттың? Күптән инде, ҡайным. Һин әрләшерһең тип һиңә ҡурҡып әйтмәй йөрөнөм. Теге ваҡыт уполномоченныйҙы кардаға алып барҙым да инде. Ана шунда. Ә һин миңә ул саҡ облигациялар өсөн ныҡ ҡына асыуланған инең бит инде. Ә мин ысынлап та уйлайым, ҡайҙан шул тиклем аҡса алайым икән тип. Тоттом да һаттым, сат ябышкасын. Һат та һат, һат та һат тип миңә. Туҡта, туҡта, туҡта. Кем сат ябышты, ҡасан, нисек сат ябышты? Шуны аңлатып бир. Һуң мин бит уның кем икәнен белмәйем, ҡайным. Бына хәрби шинель кейгәне генә хәтерҙә. Ә һин кем тип һорашып торорға уңайһыҙ бит инде. Шуға һаттым да ебәрҙем. Килешкәс, ярай. Һин нәмә? Унда мылтыҡ алғайныңмы ни? Алдым. Һуң төнгә ҡарай ҡайтыуы шөрләттерә лә инде. Шунан һаттың да ебәрҙеңме? Шунан һаттым да ебәрҙем. Андрей. Андрей ҡайтҡас, мылтыҡ ҡайҙа тип һораһа, нәмә тип яуап бирербеҙ? Андрей ҡайтһа, моғайын да өр яңы донъя башлап ебәрербеҙ, ҡайным. Мин бит үҙем өсөн түгел. Нисек тә аҡса табыу ине бит инде, хәсрәт. Өр яңы донъя башланың инде, а? Шунан күпмегә һаттың инде? А? Хәҙер, хәҙер ҡайным. Хәҙер. Бына, ҡайным. Был нәмә? Был сәғәт. Мин бит мылтыҡты аҡсаға һатманым, сәғәткә алмаштырҙым. Мылтыҡ тиктем, мылтыҡты тәтәй алыштырҙым. Ҡайным. Һуң? Был бит сәғәт ябай түгел. Теге кеше әйтмешләй, ниндәйҙер сифатлы, иностранный. Юҡ, юҡ, ҡара әле, ҡара әле. Уның бит уҡтары ла өсәү. Ә бының ошо нәҙек оҙонлоғо, эй саба, эй саба. Кәрәк бит, ә шундай матурлыҡ уйлап тапҡандар. Ғүмеремдә лә күргәнем юҡ ине, ҡайным. Беләһеңме? Ҡара, ошо ҡара нөктәләре, улар ҡараңғыла ялтырап торалар. Бының өсөн һинең берәй ереңде йолҡоп ташларға ине. Мылтыҡ тиклем мылтыҡты ошо бер тәтәйгә алыштырған өсөн. Ни башың менән уйланың һин, ә? Кемгә кәрәк ул? Кем алһын уны? Нәмәгә уның яҡтылығы миңә нәмә? Төнөн бит һытып ултырырғамы ни? Ҡайным. Нәмә? Бындай тәтәйләрҙе Нестор Петрович ярата. Бына уға күрһәтеүең буласаҡ, шундуҡ аласаҡ. Күпмегә ала инде? Ә миңә теге бер ир 2000-гә һатып алам тине. Һуң 2000-гә алам тигәс, ниңә һатып ҡына ебәрмәнең? Ҡайным, мин алим түгел дә һуң. Был бит сәғәт бәлки ҡиммәтерәк торалыр, шуға һатманым. Бер алгыты быны ҡотортҡан, быныһы ҡотортҡан. Ой, ай, Настена, Настена. Мылтыҡ тиклем мылтыҡ тәтәй. Алып ташланы күҙ алдымдан, алып ташла. Күрһәтмә исмаһа. Бына инде. Бына инде. Ай, эй, ҡыҙыҡай, ҡыҙыҡай. Ҡыҙыҡай. Настена. Ау. Кил. Ау, ҡайным. Ултыр әле. Һин Андрей тураһында ысынлап та бер нәмә лә белмәйһеңме? Ҡайным, ҡайҙан беләйем ти инде мин? Мин бит һеҙ белгәнде генә беләм. Ә белһәм, мотлаҡ әйтер инем. Беҙ бер өйҙә йәшәйбеҙ түгелме һуң? Белмәйем ти. Юҡ. Ә мин нишләптер беләһең тип уйлағайным. Минән генә йәшерәһең тип уйлағайным. Юҡ, ҡайным, юҡ. Һин йәшермә, әйт, миңә генә әйт. Юҡ, ҡайным, мин бер нимә лә белмәйем тием бит. Белмәйем тиһең инде. Белмәйем. Әллә нисек үҙгәрҙең әле һин, ҡыҙыҡай. Үҙеңә оҡшамай башланың. Мылтыҡ тиклем мылтыҡты сәғәткә алыштырыуың әллә мин ышанды тип уйлайһың. Юҡ, нәрсәне ышанма. Ҡайҙалыр ашығаһың, ҡайҙалыр ҡабаланаһың, ҡайҙалыр йүгерәһең. Һөйләшеүҙән ҡасаһың. Бәлкем һин беҙҙән китергә йыйынаһыңдыр, ә? Юҡсы, ҡайным, нимә һөйләйһең һин? Һуң ҡайҙа китәйем инде мин? Һеҙ ҡыуғансы йәшәйем әле. Нәмә өсөн? Мылтыҡ өсөн. Юҡ, юҡ. Асыуланмайым, Настена. Мылтыҡ ҡына нимә ул? Аҡтарҙы ҡалып киләйем әле. Ҡайҙан? Белер кәрәк. Ҡайҙан имеш? Нишләп килеп еттең, ә? Бер-бер хәл булдымы? Нишләп килеп еттем? Һораған була. Һин тип килеп еттем. Бер нимә лә булманы. Ай, тәүәккәлһең дә инде, Настена, ә? Ҡалай тәүәккәл. Бындай көндө йыртҡысты ла өнөнән сығара алмаҫһың. Ә һин баҙнат иткәнһең, ә? Әсәй. Һин бит. Бер нимә лә белмәйһең. Мин ауырға ҡалдым буғай. Нимә тинең? Һин ысын әйтәһеңме? Дөрөҫөн әлегә белмәйем. Тик былай бер ваҡытта ла булғаны юҡ ине. Ысын шикелле. Нишләп быға тиклем өндәшмәнең, ә? Настена! Настена! Бына был яңылыҡ, ә? Бына яңылыҡ. Ай, әттәгенә. Хәҙер инде нисек була инде, ә? Нисек була инде? Ә мин бит. Ә мин аңланым, Настена. Тик тумалға ҡайтмағанмын, тимәк. Тик тумалға ҡайтмағанмын. Ә мин ҡурҡҡан булам. Бының өсөн бит. Ә мин ҡурҡҡан булам. Тоҡомом дауам итә, тимәк. Бошонған булам. Мин һуңғы нөктә ҡуйҙым тип. Ә ул йәшәйсәк, ул нәҫел сылбырын артабан һуҙасаҡ. Бына бит нисегерәк, ә? Бына бит нисегерәк, ә? Настена, изге йән бит һин. Изге йән. Мин нишләргә тейешмен? Мин бит кеше араһында йәшәйем. Нимә, оноттоңмо әллә? Белмәйем. Төкөрәйек барам ала. Төкөрәйек. Һиңә төкөрөү еңел дә ул. Һин бит бында яңғыҙың. Һин нимә, Настена? Һиңә үҙеңә ҡыуаныс түгелме ни? Ҡыуаныс, Андрей. Ҡыуаныс. Тик оҙаҡламай минең өсөн бөтәһең дә күҙенә ташланасаҡ. Бөтәһең дә күҙен тишәсәк, аңлайһыңмы? Һин нимә, Настена? Күпме көттөк, күпме өмөтләндек, иҫләйһеңме? Нишләп инде өмөтләнмәйем? Мин бит хәҙер яңынан тыуҙым кеүек тә ул. Хоҙайым. Тик һин бит юҡ. Һин бит юҡ, Андрей! Һин бит үҙең бында икәнлегеңде бер кемгә лә әйтмәҫкә ҡуштың. Ә мин быға тиклем әйтмәнем. Әле лә әйтмәйәсәкмен дә, аңлап торам. Тик был бала тыуа ҡалһа, ул кемдеке генә булһа ла һинеке булмаясаҡ. Әйтәккә бала тотоп алып ҡайтһаң, бәлки атайың менән әсәйең миңә рәхмәт әйтер. Бына-бына ҡайтырым тип һаналаһың бит. Ә мин, мин нисегерәк ҡылам? Мин нисегерәк көтәм? Мин хәҙер нишләргә лә белмәйем. Аптырайым. Яҙмыштан уҙып булмай, Настена. Мине һуғыш яланынан ошонда ебәртеүсе шул яҙмыш бит инде. Ул ғына. Ә нимә? Бына ошонда йыртҡыс һымаҡ боҫоп ятыу миңә еңел тип уйлайһың, ә? Еңелме? Мин бит бында бүре булып олорға өйрәндем. Теләйһеңме күрһәтә? Теләйһеңме? Оҡшағанмы? Оҡшаған. Инде олоу шайтан, бер мин олойым. Бындағы бар бүреләрҙе өркөтөп бөттөм инде һеҙҙең ярға тайғандарҙыр әле. Бына һиңә бер мәрәкә, ә? Эшһеҙлектән интекергә түләйһеңме? Юҡ, Настена, икенсене. Рәхәт тормошта. Ниңә һин мине өмөтөмдән яҙҙыраһың, ә? Ымһындырҙың, өмөттө ҡандырҙың да шунда уҡ һүндереп ҡуяһың. Ә бәлки ул юҡтыр, ә? Мин бит белмәйем. Әйҙә көтәйек. Көтәйек. Булмағанға ғәйеп юҡ инде. Ә булһа ҡалдыр. Әрем итмә. Йәнеңде ҡотҡар. Кеше сәйнәүенән ҡурҡаһың һин. Кем һиңә кешеләр? Улар бит эттәр. Берәү ситкәрәк тайпылдымы, шунда уҡ лауылдай башлайҙар. Лауылдайҙар ҙа тымалар. Икенсе берәйһен көтәләр. Әлбиттә, ташланасаҡтар. Ә һин өндәшмә. Үҙ эшеңде эшләп тик йөрө. Зиһененә теймә, тиҙерәк тымырҙа. Кешеләр. Уларҙы бөтәлек. Ошо ҡуйып ҡарарға ине. Нимә эшләрҙәр ине икән? Еңел булмаҫ. Ә хәҙерге хәлең еңелме ул? Зарланма. Зарланмаһаң да күренеп тора. Мин аңлап торам. Мин булмаһам, һиңә күпкә еңелерәк булыр. Нимә? Нишләп һин миңә еңеллек тураһында һөйләйһең? Минең ул турала ишеткем дә килмәй. Әгәр ҙә һин ауылға герой булып ҡайтһаң, миңә быға ҡыҫылышым булмаҫ ине тиһең. Мин ауыл буйлап күкрәк һуғып йөрөр инем. Күрегеҙ, бисәләр, көнләшегеҙ, минең өҫтөнлөгөмдө шәйләйһегеҙме тиер Улай инем. итеп сағыштырмаһаң да ярар ине. Һәм нишләп сағыштырмаҫҡа? Әйтәйек, бына мин һинең һуғыштан көтмәйенсә башҡа берәүгә кейәүгә сығып китәм. Быға мин генә ғәйепле булырым тиһең. Ә тағы Мин кем? генә. Юҡ, Андрей, быға һинең дә ҡыҫылышың булыр ине. Нисек инде һинһеҙ, нисек инде һинһеҙ? Кем мине бындай аҙымға этәргән булып сыға? Һин түгелме? Я Хоҙа, я Хоҙа. Насарлыҡтан айырыла, Настя. Мин бит енәйәтсе. Миңә барыһы ла ҡаршы. Ә һиңә ниңә минең артымдан барырға, ә? Хәҙер был турала һүҙ ҡуҙғатыуы һуң инде. Был аҙымды эшләр алдынан уйларға ине. Ә юлланғанһың икән. Тимәк, мине лә эйәрттең. Ә миңә һинең менән әле лә рәхәт. Шул тиклем рәхәт һинең менән. Ә ҡалғаны ҡайҙалыр алыҫ алыҫта. Нишләп беҙ элек һөйләшмәгәнбеҙ икән, ә? Шулай былай ғына һөйләшкеләнек тә. Көн һайын шулай. Тимәк, мин һине йүнләп белмәгәнмен дә. Ҡул күтәргеләгән булдым бит әле. Һин миңә ҡул күтәрҙеңме? Күтәрмәнеңме? Юҡсы. Насарын оноттом тиһең инде. Юҡ икән, юҡ. Тик насарын иҫләһәң, миңә еңелерәк булыр ине, моғайын. Һинең алдыңда бурысың ҙур булыр, ә түләрлек хәлеңде үҙең күреп тораһың. Эх, Настена, һиңә бит мин түгел, бүтәнерәк кәрәк. Кәрәкмәй миңә бүтәне, Андрей. Кәрәкмәй. Миңә һинең менән рәхәт. Рәхәт булмай ҡайҙан? Һин, Андрей, бер нимә лә аңламайһың. Миңә еңелме, ҡыйынмы икәнен дә белмәйем, ҡайҙарҙа йөрөнөң һин? Мин бит һине бөтөнләй белмәнем тиерлек. Беҙ бит һинең менән бер-ике тапҡыр шаярышып күрештек тә, шулай уҡ шаярышып килештек тә. Иҫләйһең бит, пароходтан төштөк. Ә мин күҙҙәремде күтәреп ҡарарға ла ҡурҡам. Тура юлда абынам. Һин шуны һиҙеп ҡалдың да минең ҡулымдан тоттоң. Етәкләшеп киттек. Өйөңә килдек. Бынау минең кәләш тиһең. Атайың исемең нисек тип һорай. Настя тип. Ә ул үҙенсә шундуҡ Настена тип үҙгәртеп тә ебәрҙе. Әсәйең ҡарап тора, өндәшмәй. Һин шуны һиҙеп ҡалдың да. Әйҙәгеҙ Настенаны рәнйетмәйек. Бергә татыу, бәхетле ғаилә булып йәшәйек тинек. Шаярып әйткән кеүек булды. Ә ысынында ниндәй шаяртыу инде. Бына шунда аңланым мин, Андрей. Һинең менән бәхетем юғалмаясаҡ. Һинең менән шул тиклем бәхетле булырмын. Андрей, келәттә йоҡланым. Иҫләйһеңме, келәттә йоҡланым. Ер аҫтындағы кеүек ҡап-ҡараңғы. Ә унан ағас еҫе сыға. Ағас юнысҡаһының еҫе. Әлегеләй хәтерҙә. Ҡурҡмайһыңмы тип? Юҡ тип. Һинең менән ҡурҡыныс хатта яҙғайным буғай. Ә унан һуң Надьканың унһыҙ ҡыҙы тыуғанын яҙғанмын микән, юҡ икән, хәтерләмәйем. Районға һин курста уҡығанда килеп киткәйнең. Хәтерҙәме? Беҙ һинең менән шул көндө йөрөнөк тә йөрөнөк, йөрөнөк тә йөрөнөк. Ҡайҙа ғына булманыҡ. Һин минән бер аҙым да артта ҡалмай йөрөйһөң. Ә үҙең шул тиклем бәхетлеһең. Ә мин ныҡ шатланғайным, ҡыуанғайным. Ҡыш, һалҡын. Ә мин өшөмәйем. Мине бәхетем йылыта. Ҡулдарым ҡалтырай, биттәрем яна. Мин бит шунда һин менән ни эшләп килдең тип һорарһың тип ҡурҡтым. Белмәйем. Минең бер генә лә йомошом юҡ ине. Килдем дә ҡуйҙым. Шул. Кино ҡараны! Иҫләйһеңме кино ҡарауны? Иң артҡы рәттә ултырабыҙ. Кино нурҙары төшкән тәҙрә янында. Һин миңә ипләп кенә һайындың да. Настена, бәлки бөгөн ҡайтмаҫһың. Бәлки тағы бер көнгә ҡалырһың тиһең. Ә мин яйлап ҡына баш сайҡаған булам. Ә үҙем уйлайым. Ул бит үҙе. Үҙе минең ҡалыуымды үтенә. Күҙемдән супырлатып тороп йәштәр аға. Ә һин, Андрей, һораған булаһың минән. Рәхәт инеме? Ҡаян инеме? Рәхәт ине миңә, Андрей. Шул тиклем рәхәт ине миңә, Андрей. Эй, Андрей! Һин нимә? Иҫәркәй һин, Андрей. Ә мин бит һине йылдар буйы көттөм. Иртәнсәк һинең хәлеңде белмәйенсә тороп китмәйем. Төнөн дә һинең хәлеңде белмәйенсә йоҡларға ятмайым. Мин бит һине ысын күргән кеүек булдым. Тәүҙә ел иҫкәндәй генә ипле тауыш. Шунан уҡ тына бара, тына бара. Тимәк, һин яҡынлашаһың. Ултыраһың, ултыраһың. Гел һалдат кейемендә. Бойоҡһың, яңғыҙың. Ә мин һинең тере икәнеңде күрәм дә. Тағы көндө үткәреп ебәрәм. Тағы. Ә бәлки мин һиңә һуғышырға ҡамасаулағанмындыр. Мин бит белмәйем. Миңә бер кем дә ярҙам итмәне. Бер кем дә кәңәш итмәне. Мин нимә беләм, шуны эшләп тик йөрөнөм. Мин дә Андрей өндәшмәнем. Эх, Андрей. Хоҙайым! Ни эшләнең минә? Андрей! Ни эшләнең мин, Настена? Андрей! Андрей! Башҡа бында килеп йөрөмә. Ишетәһеңме? Килеп йөрөмә бында. Мин дә китәм, етәр, хәҙер үк китәм. Кәрәк. Һин дә үлемде лә йөн тотмаҫ Андрей, был ваҡытта. кәрәкмәй, туҡта! Андрей, туҡтат, кәрәкмәй. Һуғыш бөтәсәк, бөтәһе лә рәтләнәсәк. Минең әсәйем элек үк әйтә торғайны. Ғәфү итмәҫлек ғәйеп юҡ тип донъяла. Улар ҙа бит әҙәм балалары түгелме һуң? Көтәйек, Андрей, көтәйек. Рәтләнер. Һин түҙ, һин түҙ. Һәм һин бер ҡайҙа ла китмә. Һин бит мине ташлап бер ҡайҙа ла китмәйәсәкһең, Андрей. Ә? Китмәйһең? Дөрөҫ, Андрей, дөрөҫ. Китмә. Китмә. Ҡараңғы төшкән. Внимание! Говорит Москва! 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Ура! Настяна, Баҙға төш. Шунда таҡта артында тарафым барҙыр. Шуны ал да бар байрам ит. Туҡтале, һин тарафыңды ал инде ул. Ә Андрей ҡайтҡас мин ултыртырбыҙ. Андрей ҡайтһа, табырбыҙ ҡаршы. Бар, Настяна, мин һуңыраҡ барам. Хәҙер мин әйтәм, Андрейҙың ҡайҙа икәнен дә әйтергә тейештәр бит. Тейештәр, тейештәр. Хәҙер бөтәһен дә өйҙәренә ҡайтарырҙар инде. Бөтәһен дә ярамай әле. Ғәскәр алырға тейеш. Нишләп ярамай? Ҡайтарырҙар, ҡайтарырҙар бөтәһен. Һеҙгә хәҙер бүтән берәйһе тыңларға ине, мине түгел. Нимә тип әйтергә? Нимә тип әйтергә? Еңдек бит беҙ. Ҡәһәр һуҡҡан йыртҡыс Гитлерҙың мортҡа һөйәген һындырҙыҡ. Ныҡ торҙоҡ. Бирешмәнек. Булдым мин унда. Күрҙем мин ул мәхшәрҙе. Йөрәк тулай. Һеҙ үҙегеҙ ҙә беләһегеҙ. Юғалтыуҙар бик күп. Һуғыш үткән ерҙәрҙә ҡәбер өйөмдәре ҡалҡып ҡалды. Хәҙер ер күбәйҙе, ә ҡулдар кәмене. Уның нимәне һөйләп торорға инде? Әгәр ҙә һеҙ булмаһағыҙ, әйе, әгәр ҙә һеҙ булмаһағыҙ, бөгөнгө көн килеп тә етмәгән булыр ине. Еңеү ҙә булмаған булыр ине. Беҙҙең ил ҙур, бөйөк ил. Әммә беҙҙең атомнан булмай. Аяғүрә баҫырып кешеләр. Бөгөнгө көнгә күҙ тултырып байҡайыҡ. Һәм мәңгелеккә иҫтә ҡалдырайыҡ. Бындай һуғыштың булғаны юҡ ине. Тимәк, еңеүебеҙҙең дә был иң тәүге. Шуның өсөн кешеләр, еңеү өсөн! На горячем ежом коне! Арыу ғына булдырған бит былай. Нисек өйөнә ҡайтыр икән ул? Ай, Аллаһ! Әйҙәгеҙ әле! Бына биҙ Сәйет еңеү өсөн! Байрам һайын эшләмәсә инек. Эй, апайҙар! Әле гөрләшеп йәшәрбеҙ. Байрам итербеҙ. Ҡайҙа ғына бармаған, ниҙәр күрмәгән беҙҙең баштар. Бирһен Хоҙай. Барыһы ла булыр, барыһы ла булыр. Тиҙҙән ирҙәр ҡайта башлар. Бирһен Хоҙай, ҡайтһындар. Ҡайтһындар ирҙәребеҙ. Ә кемдәр генә ҡайтыр икән? Кем булһа ла ҡайтыр. ҡайтыр. Ә ниңә? Бына минең иҫәп буйынса 6 кеше ҡайтырға тейеш. Эйе, хәбәре юғалған Андрей Гуськов менән бергә. Тағы ла кем? Эй, һорайһың. Беләбеҙ бит инде. Ә минеке нишләп һанамай? Һуң һиңә бит ҡара ҡағыҙ килде лә баға. Килһәсе, әйен һана, ҡайтасаҡ ул. Күреп тороғоҙ, ҡайтыр, ҡайтмаҫ тип уйламағыҙ. Шуға эленәм үк, ана 6 түгел 7. Улай тим. Улайһа минеке лә ҡайтасаҡ. Һинекен белмәйем, ә минеке ҡайтасаҡ. Эйе шул. Ана минең әхирәтемдең райцентрҙағы ҡара ҡағыҙ алған. Ире ҡайтҡанда төшкән. Братскийҙа бер иргә 2 ҡара ҡағыҙ килгән. Икеһендә 2 төрлө үлде тип яҙылған. Ә ул ҡайтып төшкән ти. Бына шунан һуң ышан инде хатҡа. Тиҙлек алып килә алманым. Күреп ҡалырҙар тип ҡурҡтым. Миңә кәрәкмәй ҙә. Хәҙер йәшәп була. Тайга ашата. Тик берәй селтәр кәрәк инде, Настена. Ләпәкәйҙәр ултыра башлар мәл дә итеп килә. Берәй селтәр булмаһа, тетмәмде тетәсәк тә. Селтәр? Ысынлап та. Нишләп мин селтәр оноттом икән? Килә тапҡыр китергә. Андрей, һуғыш бөттө. Хәҙер беҙҙең менән нимә булыр икән? Белмәйем. Белмәйем. Үҙебеҙҙән башҡа беҙҙең хәлебеҙҙе кем белергә тейеш? Нимәлер эшләргә кәрәк тә инде. Һин минең ни эшләүемде теләйһең, ә? Нисек минең ни эшләүемде теләйһең? Тик мин бит бер нимә лә эшләмәйенсә булмай ҙа инде. Андрей, һин әйт. Нимә эшләргә? Һиңә бала табырға. Бына нимә. Үлһәң үл, ә бала тап. Шунда беҙҙең йәшәүебеҙ. Һин күп тапҡыр уйлағанһыңдыр әле. Мин һуғыштан ҡасмаһам да, минең менән бер нимә лә булмаҫ ине әле. Мин үҙем дә шулай тип уйлайым. Миңә шайтаным булыр ине. Тере ҡалыр ҙа ҡайтыр инем әле. Һин минән нимә эшләргә тип һорама. Мин һинең өсөн тик бер нимә генә эшләй алам. Теге ваҡыт мин һиңә әйттем бит. Әйтә тиклем генә. Ә бына йәйе килеп тә етте. Ни эшләргә тиген? Көтәйек, асыҡланыр. Миңә бит Настена һинән алыҫлашыу ҡурҡыта. Мин бит һинең яныңда ғына иркен тын алам. Бына иртән торам да уйлайым. Һин уяндың микән? Юҡмы? Көндөҙ ҡаңғырып йөрөйөм, үҙем тағы уйлайым. Һин нимә эшләйһең икән? Ниндәй һүҙҙәр менән мине иҫкә төшөрәһең икән? Ә үҙем эстән генә һөйләнәм. Түҙ, Настена, түҙ, өндәшмә. Һин бит миңә ҡатын ғына түгел. Ҡатын менән өйҙә йәшәйҙәр. Һин минең өсөн бар донъя. Бөтә булмышым менән һинең эргәлә генә уралам. Башҡаса булмаҫ. Андрей, бәлки кәрәкмәйҙер, ә? Бәлки башҡаса былай итмәйек, сығайыҡтыр, ә? Беләһеңме? Мин бит һинең менән ҡайҙа булһа ла барырға әҙермен. Теләһәң икән, һөргөнгә булһа ла барырға әҙермен. Тик мин башҡаса булдыра алмайым. Мин арыным, Андрей. Мин арыған, йонсоған. Ҡара үҙеңә, үҙеңде ни эшләткәнһең? Кемгә әйләнгәнһең, Андрей? Ә кем беҙҙе ғәфү итмәҫтәр тине? Һуң кем беҙҙе ғәфү итмәҫтәр тине? Минән ҡотолорға уйланыңмы? Андрей! Эйе, әйҙә. Ҡотолорһоң, Настена. Ҡотолорһоң. Арығанһыңдыр инде. Самаһын да белергә ваҡыт. Ҡотолорһоң. Тик һин уйлағанса түгел. Бергә һөргөнгә барым тиеңме? Һин бит беләһең. Һине йәнәш ҡуйып атмаясаҡтар, йәлләйәсәктәр, ә мине атасаҡтар. Һине ана ҡорһағың өсөн генә йәлләйәсәктәр. Һәм һин йәнкиҫәккә йәнкиҫәсәкһең бер үҙең һөргөнгә. Намыҫың иреккә сыға, ҡалай йәтеш була. Эй, туҡтат, нимә һөйләйһең һин, Андрей? Мин һине үҙем үҙемдән азат итәсәкмен. Кәрәк икән, иртәгә. Ә бигерәк теләйем икән, бөгөн үк, ана ангара эргәлә, ерләп, мәшәҡәтләнә түгел, минең палуба бар. Ныҡлы, бишәүҙәй күтәрерлек. Һинең менән бергә бер кәмәгә ултырып сығырмын да, шул уҡ кәмәмдән һикерермен. Ә һин ҡарап торорһоң, мин йөҙөп сыҡмаһын өсөн. Шулай бит. Һиңә бит барыбер ангара аша йөрөргә. Ярты юлын үҙем эшләрмен. Андрей, нишләп һин мине ғазаплайһың? Һуң мин бит һинән бер нимә лә талап итмәйем. Башыма нимә килде шуны әйтәм. Мин бит һиңә яҡшылыҡ ҡына теләйем, Андрей. Ҡара әле ниндәй изге йән, ә? Яҡшылыҡ берәү теләй икән. Нимә теләгәнеңде белә. Һин бит көнө буйы йоҡламағанһың, минән нисек ҡотолоу ысулын уйлағанһың. Ә хәл, минең аяҡ ҡулда бәләгәс, селтәрен дә килтергән булғанһың. Имеш, нәбәгә дә тешләмәһен өсөн. Кәрәкме? Етә. Һин бит әйбер ташып йонсоғанһың, етә. Ял ит. Башҡа бында килеп йөрөмә. Һин мине бында башҡа тапмаҫһың да. Килеп йөрөмә. Ысынлап та. Бисәнең елкәһенә менеп ултырған. Рәхәткә һалынған. Тик шуны иҫеңдә тот, Настена. Әгәр минең турала берәүгә әйтһәң, мин һине үле көйгә табасаҡмын. Һәм телеңде йолҡоп аласаҡмын. Иҫеңдә тот. Андрей, Андрей, туҡта, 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 башыңды борма. Андрей, туҡта, башыңды борма, ҡара ла ниңә. Андрей, әйт миңә, мин һин әйткән кешегә оҡшағанмынмы? Мин оҡшағанмынмы һин әйткән кешегә, Андрей? Ә бәлки миңә һинең алдыңда ғәфү үтенергәлер, ә? Аяғыңа йығылырға. Бушҡа юҡҡа ғәйеп таҡтың нимә эшләп килә? Андрей, улай тимә, үҙең әйткәнеңә ышанып ҡуйма, Андрей! Үҙең ышанмауға ышанмыш. Ҡалайшы. Андрей! Кешеләр тота. Ә беҙгә ангара балыҡтың ҡойроғон да күрһәтмәй. Ҡара әле, ҡыҙыҡай, һин ҡорһаҡлы түгелме? Нишләптер эсең кәпәйеп торғандыр. Ҡорһаҡлымы? Бына һиңә бә. Өндәшмәй генә, шым ғына йәшәп ята бит әле был. Андрюша ҡайтыуға бейәһе ҡолонларға тора. Намыҫың ҡайҙа булды һинең? Намыҫыңды ҡайҙа ҡуйҙың? Шул ерең ҡортлаһа ярар ине. Мәңге туҙҙыра алма. Ай, һәйбәт булыр ине. Ай, һәйбәт булыр ине. Ҡара әле, ҡыҙыҡай, бәлки һин шаштыраһыңдыр, а? Бәлки юҡтыр бер нимә лә. Бар. Бар. Оятымдан тынсыҡмай. Иркәнтәй! Бер еремдә иркәнтәй мәллә һин? Сығып кит! Сығып кит! Күҙемә күренә булма! Ҡайҙа юғалтам, шунда кире бар! Бар! Мин һине, ҡыҙыҡай, тәүге көндә үк кем икәнеңде һиҙҙем. Сығып кит! Күҙемә күренә булма! Андрюша, Андрюша ҡайтҡас нимә тип яуап бирермен? Хәҙер бөтә ауыл, бөтә ауыл белсен. Ояты, ояты ни тора. Ышанма. Ҡайҙан таптың һин уны? Көтөп тор, көтөп тор. Был яҡты донъяла ниҙәр ҡылалар? Ә бит бер кем бер нимә лә. Уны ҡайҙан таптың? Настена! Ҡарале, ысынлап та беленә бит, әй. Быны аптыраттың. Бына һиңә ҡыҙҙырғыс, һыҙҙырғыс, ә? Ҡарале, һаҙғырып ебәрә. Кем ул? Изге рух. Изгелеккә изгелер ҙә ул. Белге килә. Сер булға кәрәкмәй, әлбиттә. Ҡарале, бер ерҙә күренмәне шикелле. Уй, юҡ, һин һөйлә, әйҙә, һөйлә. Тегеләй былай тайпылмайынса ғына. Бәлки, минең дә изге рухты тикшереп ҡарағым килә әле. Ҡыуып етә алмаҫһың, Надька. Иҫләйһеңме теге ваҡыт уполномоченный облигациялар яҙҙыртты? Шунан? Шунан шул. Ат ектек тә киттек. Шунан бына. Белгән кешегә нимә алдаҡмы мин? Алдаҡ түгел, түгел икәнен беләм. Аҙағынан яуап тотоуы ғына алдаҡ. Ай, Настена. Шымыҡай булып ҡылана бит. Ҡыҙарынған була. Бына һиңә шымыҡай. Андрейым ҡайтһа, ул бит һине үлтерәсәк. Үлтерһен. Нисек тә нисек тип нимә һорашҡан булаһың? Ҡайҙан беләйем мин? Һин миңә шуны әйт, йәшәтәһеңме мине, юҡмы? Йәшәй ҙә йәшә. Ҡайҙа итәйем һине? Яҡлашырға кәрәк, бергә торорға. Бергә һине йәлләмәҫ инде. Уны бит хәҙер һәр һөйәге һиңә ҡаршы шығырлай. Ҡара әле, ейәнле иттем бит, әй. Әйтәм, күҙҙәрен тондороп һине түләтә ине. Бисәләрҙе ҡараула булам, ә. Ярай, ҡайғырма ни. Шиңмә, юҡҡа сыҡмаҫһың. Уныһын ғына үткәрербеҙ. Бисә тигән исем юҡҡа тағылғанмы ни беҙгә? Ай, Настена. Уның исеме нисек һуң? Кемдең? Кем? Шул һине заемға яҙҙырған әҙәмдең инде. Юҡ ҡына булып сыҡҡан, әй. Исемен һораманыңмы? Юҡ, һораманым. Исемен дә һораманым. Итәр, Настя, итәр. Балаға нимә тип исем ҡушырһың? Бала тапмағаның беленеп тора. Һуң метрикаға бит яҙҙыртырға кәрәк. Ә унда һорайҙар. Ярай, ярай, ял, һин ял ит. Ә миңә йүгерергә кәрәк. Кис уйлашырбыҙ, йәме? Ай, Ул бында. Ҡыҙыҡай. Мин беләм. Алла хаҡына үтенеп һорайым. Осраштыр беҙҙе. Зинһар өсөн. Йәллә мине, Настена. Мин бит Үтенәм. Осраштыра. Миңә уның нәмә уйлап йәшәгәнен генә белгем килә. Бәлкем һиңә әйткән. А? Беҙҙең нәҫелдән төрлөләре була. Әммә әле был тиклемгә барып еткәндәре юҡ. Осраштыҡ, Мәстүрә. Бөтөнләй юҡҡа сыҡмаҫ элек. Уны нисек тә был бәләнән йолоп ҡалырға кәрәк. Осраштыҡ. Ҡайна. Үҙеңә лә еңел булып ҡалыр. Нимә һөйләйһең һин, ҡайна? Мин һиңә нимә әйтергә тейешмен һуң? Әйтер һүҙем юҡ минең. Юҡ бер кемдә. Һин уйлап сығарҙың. Юҡ. Алдама. Алдама мине, Настена, алдама. Һин был һүҙҙәреңде ана урам бисәләренә һөйлә. Ул мин белмәйемме ни, һин һөйлә белмәйемме ни? Ул ҡорһағың бит уның эше. Өйҙәге әйберҙәргә бит мылтығы балтаһын һин уға ташланың. Бына төп дәлиле. Уны ҡайҙа ҡуйырһың? Мин ҡайҙа һеҙҙең Андрейығыҙмы? 4 йыл йәшәнем. Бер ни ҙә булманы. Ә һин дәлил тиһең. Тыңла әле, Настена. Һинең турала нимә һөйләйҙәр? Имеш тә һин яттан түгел, үҙ ирекәйеңдән ҡурҡып китергән. Үҙ ирекәйемде ҡайҙан алайым ти инде мин? 4 йыл бер ҡорһаҡ өсөн байтағыраҡтыр ул. Эй, Нестор Петрович нимәлер һөйләй шунда. Ул таратҡан хәбәрҙер тейем. Ҡарт тәкә урын таба алмай инде. Бисәләр өсөн файҙаһы тормаҫ. Йөрөй шунда халыҡты болғатып теләһә нимә һөйләп сығарған булыр. Үҙемдекенән икән, үҙемдекенән. Нимә тиһәләр ҙә ярай. Милиционер ни өсөндөр килеп йөрөнө тиҙәр бисәләр. Ышан уларға. Һөйләрҙәр. Килһә лә уның биләмәһе. Килгән икән, килгән. Нишләйһең? аңламаһаң, йәшәй ҙә үҙеңсә. Тиҙерәк тап та ыҙалатма үҙеңде. Бала табаһың бит, көсөк түгел. Ят йоҡла. Ҡарғар инем мин һине, ҡыҙыҡай. Тик һиңә ғәйепте былай ҙа аҫтаҡмаҫтар.